အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ရာသီခါမီပွဲတော်စီတို့အစီအစဉ်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ရိုးရာရင်ကျင်းမှုတို့ထွန်းကားရာမြန်မာဟိတ်မြန်မာလို့ကြွေးကြော်နိုင်လောက်တဲ့မြန်မာထင်ကြီးအကြောင်းအရာတွေကိုပြောမယ်ဆိုရင်စန္ဒလာယာသီရဲ့အကြောင်းကလည်းပါဝင်မဖြစ်ပါတယ်။စန္ဒလာယာသီမှာတရားသီချင်းစီလိုက်အထိမ့်မဲ့ရိုးရာဒလေးတွေအပါအဝင်ပွဲတော်တွေလည်းရှိပါတယ်။ အမတ်ဒီတင်ခေယာကစန္ဒလာယာဒီရဲ့ပွဲတော်12မျိုးအကြောင်းကိုအခုလိုပဲကျဉ်းချုပ်ဖွဲ့ဆိုခဲ့ပါတယ်။တကြံတာကူ၊နှစ်ဦးညောင်ရီ၊စာပလွေခင်း၊ပဇင်းတော်ခန့်၊စာရေးတံ၊မြင့်ရန်ပွဲကြီး၊စီမီထွန်းကျိန်၊ကထိန်နှစ်ချင်း၊မြင်းခင်ထွက်ဝင်း၊တပင်မီဖုံး၊ဂူလုံးတဲဖုံး၊စေဆုံစီလင်ဤတို့ရှင်သာလောက်စင်စမြေ12ပွဲဆိုပြီးဖွဲ့ဆိုခဲ့ပါတယ်။အမတ်ဒီတင်ခေယာကဘိ
တော်တာရှင်ပြိတ္တကြီးတို့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့ရသလည်းမြောက်တုတ္တလည်းစုံညီတဲ့တစောင်းမူးလာရာတီရဲ့အကြောင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။နက္ခတ္တရာတွင်လဲဆိုမိုးလဲကုန်ပါပြီ။မူတာတင်လိုက်တွေကင်းစင်ပြီးကြည်လင်နေတဲ့ကောင်းငင်မြင့်တစ်ခွင်လုံးကလေနုအေးတွင်နဲ့အတူအေးမြတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုစတင်အသက်သွင်းပေးနေပါပြီ။တောင်သူအများစုရဲ့ကောင်းငင်ရိပ်သိမ်းမှုစပြုတဲ့အချိန်လည
ုံးလာပါပဲ။ဝါဇူလာဇန်12ရက်နေ့မှာစအိတ်လိုက်တဲ့မဟာဝိနာယကနတ်မင်းကြီးဟာဒဇောင်မုံးလာဇန်12ရက်မှာမှပြန်နိုးလာတယ်ဆိုတဲ့အယူတွေရှိတာကြောင့်ဒဇောင်မုံးလာကိုနတ်နိုးတဲ့လလို့ခေါ်ဝေါ်ကြပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာကမြန်မာပြည်ကရင်အထမလာဖြစ်ပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာမှာရက်30ရှိတာမို့ရက်စုံတဲ့လလည်းဖြစ်ပါတယ်။ခရစ်ပြည်ကရင်ကဒဇောင်မုံးလာကအောက်တိုဘာလနဲ့နိုဝင်ဘာလအတွင်းကျရောက်ပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာဆိုတဲ့ဝဟာရကိုရှေးခေတ်ပကံကြောက်စာတွေမှာဒဇောင်မုံလို့ရေးထိုးကြပြီးရွတ်စိုခေါ်ဝေါ်တဲ့နေရာမှာဒဇောင်မုံဖြစ်လာတယ်လို့စာပေထောက်ထားတွေကဆိုပါတယ်။အဲဒီကနေတဆင့်ဒဇောင်မုံဆိုတဲ့အခေါ်ကိုရွေးရှားလာတာဖြစ်ပါတယ်။ဒဇောင်ကမီရှူ၊မီတိုင်၊စီမီစတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပြီးမုံဆိုတာကတောက်ပစီတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒဇောင်မုံဆိုတာကိုစီမီတောက်ပစီတယ်လား၊စီမီထွန်းညိတယ်လားလို့အဓိပ္ပာယ်ကောက်ယူကြပါတယ်။မြမယူရ12လရာသီပွဲတော်တွေထဲမှာဒဇောင်မုံးလာရဲ့ပွဲတော်ကလည်းတမှုထူးခြားနေပါတယ်။ဒီလမှာဒဇောင်တိုင်းမီးချွန်းပွဲတော်မတိုးတင်ငန်းရက်လုတ်ပူဇော်ပွဲတော်ကထိန်တင်ငန်းအလှပွဲတော်တာမညဖလအခါတော်နေ့ပန်တကူပြစ်ပွဲကြီးမနှုံးပွဲတော်နဲ့မဲဇလီပူးတုပ်ဝင်းငှတဲ့ပွဲတို့ပါဝင်နေပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာပြည်မတိုင်မီအဖိတ်နေ့လာပြည်နေ့နဲ့လာပြည်ကျော်တရက်စုစုပေါင်း3ရက်လုံးကိုဒဇောင်တိုင်းပွဲနေ့လို့သတ်မှတ်ထားပါတယ်။ဒဇောင်တိုင်းပွဲနဲ့ပတ်သက်လို့ဆွဲဆောင်ကြမ်းရဲ့အဆိုအရဒဇောင်တိုင်းပွဲနေ့ကကစုံလားပြည့်နေ့လိုမျိုးသာသနာရေးဆိုင်ရာပွဲနေ့မျိုးမဟုတ်ဘူးလို့ဆိုပါတယ်။ဒါပြင်ကျက်တီကာနတ်ခတ်နဲ့ဆန်းရှင်နဲ့လာဖြစ်လို့မီးနဲ့ပူဇော်ပွဲဖြစ်ကျင်းပတဲ့ပျော်ပွဲရှင်ပွဲလည်းဖြစ်ပါတယ်။တရင်ကျွန်မီးထွန်းပွဲမှာယာတီဥရုကတိတ်ပြီးမသားရတာမို့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ပျော်ပွဲမစင်နှွဲခဲ့ကြရသူတွေအပျော်ပါဝါသနာပါသူတွေအတွက်ဒဇောင်တိုင်းပွဲဖြစ်ပေါ်လာရတာကိုယူဆပွဲရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်။မဟာဝိနာယကနတ်မင်းကြီးကဒီလမှာနိုးလို့နမင်းကိုပူဇော်တဲ့ပွဲကိုဗုဒ္ဓဘာသာမထွန်းကားမိကတည်းကဒဇောင်မုံးလာပြည်နေတိုင်းကျင်းပခဲ့တဲ့ဒလိရှိပါတယ်။အဲဒီလိုမိနှက်ခတ်ပူဇော်ပွဲနဲ့နမင်းကြီးပူဇော်ပွဲကျင်းပတာကဆလို့ယနေ့ထိတိုင်အောင်ဒဇောင်တိုင်းပွဲဖြစ်သမုတ်ပြီးအနေနဲ့အရရမှာမိထွန်းပွဲတွေကျင်းပကြတာဖြစ်ပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာပြည်နေကကစုံလာပြည်နေလိုပဲဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေရဲ့နေထူးနေမြတ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒဇောင်မုံးလာပြည်နေနဲ့ပတ်သက်လို့တမိုင်းကြောင်းလည်းရှိပါတယ်။မြတ်စွာဘုရားရှင်ကအစတသက်မင်းကြီးအမှုပြုတဲ့ပရိသတ်ကိုတာမညဖလာတုတ်တော်ယဟန်ပြုရအကျိုးပြတရားတော်ကိုဟောကြားတော်မူတဲ့နေ့ဖြစ်ပါတယ်။အစတသက်မင်းကဒီဝရနဲ့ပေါင်းမိလို့ခမဲတော်ဘိမသာယမင်းကိုတတ်ခဲ့မိပါတယ်။အဲ့ဒီချိန်ကစလို့အိတ်မပြောတဲ့ယောဂဝေဒနာဆွဲကတ်ခဲ့ပြီးသူ့ရဲ့မျက်လုံးကိုလှန့်ချက်ပေါင်းရာထောင်ချီလို့နဲ့ထိုးစွာခံရတယ်လို့ဝေဒနာဆွဲကတ်ခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီဝေဒနာပျောက်ကင်းအောင်ဘလူးစင်းနဲ့မှမကုစားနိုင်တာကြောင့်ဝေဒနာကိုကုစားဖို့အမတ်တွေရဲ့အကြံပေးချက်အရဒိဋ္ဌိဆရာကြီး6ယောက်တို့ထံကိုရှေးဥစွာတွားရောက်ခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဒိဋ္ဌိဆရာကြီး6ဦးဟာယောဂဝေဒနာပျောက်ကင်းမှုလမ်းပညွန်နိုင်ခဲ့တဲ့အပြင်အဇတသက်မင်းစိတ်ချမ်းသာရာစိတ်ချမ်းသာကြောင်းလည်းမဟောပြောနိုင်ခဲ့ပါဘူး။နောက်ဆုံးမှာဇတသက်မင်းကတမားတော်ကြီးဇီဝကရဲ့အကူအညီနဲ့မြတ်စွာဘုရားထံကိုတွားရောက်ခဲ့ပါတယ်။မြတ်စွာဘုရားကအဇတသက်မင်းကိုတာမညဖလတရားတော်ဟောကြားလိုက်တဲ့အခါတရားနာကြားလိုက်ရတဲ့အဇတသက်မင်းအတွက်အိမ်မပြောတဲ့ဝေဒနာလဲပျောက်ကင်းသွားပါတော့တယ်။ဒါပြင်ခမဲတော်ကိုတတ်ခဲ့မိတဲ့သူ့အမားကိုနောင်တကြီးစွာရပြီးဗုဒ္ဓသာသနာတော်ကိုအသက်ဖေးကြည်ညိုသူဖြစ်လာခဲ့ပါတယ်။အဲဒါကြောင့်ဇာတသက်မင်းကပထမသင်္ကာယနာတင်ပွဲကြီးကိုဖြစ်မြောက်အောင်ကူညီခဲ့ပြီး
Nanke Buddha Bada Winry Dread Dado Rigo, Senator Tainsi Target Epi, Buddha Tadanaro Niku, Teacher Tama Big Bari. Zatata Meha, Erikudu Gandujao, Kamero Gu Takelu, a Pichili, Maha Awizi Niema, Makayaro Bay, a Pipore Loha Gombing Niema, and Nichao Dome Kayabarore. Niegani Lupinele and Nagama, Wizita Wi Amine, Pisica Buddha Chippi, Chutanwima Chippare. Arajang Zamula Bienigu, Tamiapala, Caro Nipi, Tamatara Chippare. Ladu, the Zamula Bienima, Madutinga Yapuri, Jimpa Jabari. Piaci Mero Mina Taga. Taro Pia Long Totra Domago Tide car. Ting Elura John, Yarinjame Tingango, be yellow chook big at it, take my nine, Mato Tinga Yap Wedu Jimpa Jara Pipari. Tabi, the Zamun Lama, Katang Puero Gu, Saint Lama Pia Jimpa Jabari. Katinga Katina Sure Paligu, Yama Mupubi, Yama Waharago, Pianle Tara Pipari. Katang Sura, Tinga Cheta, Chota, Sura, Lurana, Kina. Sorry, getting Muke Sarin, Sunway, the Mia, Ya Alango, Chongo, don't swear a Wahara Chipari. Yeswa Piaga, but we are dying the better worky, Yahan Tong Jetogu, a jump to be, Jahan or re a datant in Tingatong Ledu, Matatego, Tabi, Mapin Mapan, Poba, Sri Lanzo, Atona in Jabazi, Tingan Shaba, Nuambaragani, King Jabazi, Sure Jiwe Jane, getting Tinga, Lune Patalu, Quimpusida Chipari. Getting Tinga, Luga, Tujare, Winikane, Ni Luyalu, Tujare, Lule Chipari. Katin Tinga Katu Pue Quimpure Chinga, the Ninja Labi Jote Yakani, the Zamun Labi Niti, the Lada Kala Chipari. Katin Kene Ka Natta Tinganji, a boyon ekati, come with them, I sure, Tingato Nedu Dema, Tingan the Tere Neve, Katin King Quimpura Chipari. Matu Tingan Suraga, Tangaro Rikura, and Tingan Rigu, Chosu, which I are a Kema, Katin Tinga, and Nami Quetaku the Pue Chipari. Adikika Jahantangaro Riha, Katin Kemu Lutane and Wigu, Nyate Tingsi Matabe. Dan Ayumadami a chima, Tingam be at a chosodari a piece on Yavari. Kesa Alongo Nijembi Los on Yare, Tingam Yogu, Matu Tingalu, Corpido, Tingan Chosunero, Ayum Taki in Pipi, Tingam be at a chosura, Loamalope, Nya Italian Pipi, Tingan Turelu Suare, Jamie Almasang Yanilo, Tingan Tu Doye, Ari Tingan Ekatin Kelu Mayaro Babu. Lashim Yamal Kimaro, Lucian Riga, Chosubida Tingan Rigo, Katin Tingam Pi, Ludan Jaramu. Chokte Sure Kisarigu, Tangaro Rikuran Pilopu Malurobahu. I think Chosu be Ludane thing and a getting Kincharo rap shipare. Matu thing a Yadu Buega, getting Puero ye Puerong at a Kuweb shipare. Erigani salute Zamu Labin in Yama, Matu thing a Yabi, Yaswa Piago, Luran Puzo Jayaga, Matu thing a Yalu Puesure Jinjimu sin lap shipola rap shipare. Lapiniha, Winido ya, a chainet de Bini Kayare, Katania, Yetting and Saka Luda Naibu, now so neat Chilule, Nanga and Nat Nene Yayama, Katain Puerigu, a Piang Sang Chimba Jara Chipari. The Zamun Labinima, Matoting and Yellu Puri, Pulo de Lu, the Zamun Labijo de Yama, Pulo Li Shire, Puerkugale, Tujani Bare. Adi Puega, Chimino Web Chipari. The Zamun Labijo de Yaniga, Neka so net neat Chilu. Adinyama, Jimunu Puesurago, Chimpa Jabare. She kaga, Jimunu Puesura, Kuzuan Kusa, Simi, Swangu, Sanjare Pueba. The Zamun Labi Jotiaka, Nakasumi, Chetiga, Nakane, Shin and Nipchitamu. Simi Tobi, Tati Demu Lure, Kala Darigu. Adinima, Simi, Tassin Tobi, Tati Ite de Pijare de Lip Chipare. Chetiga Nakaha, a hand among we to a chupi nine lu Jungi Jara Jang. A hand a mountune sign a say Indrigu. Adinyama, two Jabare. Adilo Tobi, Ture Simi Aumang Surago, Letri Santa Tonta and Ine, Simi Wangani Twalabi, Mount Yegu Kulu, Juareka Pisidwe Kujare the Bob Chipare, Kulu Yalare Pisidwego Yualema Supong Tabi, Mana Daima Chune Chinon Tabare, Jamni La Jemaro, Kukayare Ainduiga, Kupisigu, Ka Jingwine Piami Way Yabare, Adingwine Tingapre Kayari Webi, Kurago Lumilo, Mount Yene Durego, Grong Tombi, Pony Webbe at the Lip Chipare. Jimino gain a chima, a busy lojare buemu, di buego, Jimino buelu, cojara, chipare. Dabin, the Zamun Labi Ninaga, Nakataya, a so and ye tolin amu, Sibon Kare, Sure as you sane, Edinyama, Mesli Pugo, Tosali Shibare, Yat the Gonyan chima, Mesli Pugo, Kubi Tosame soye, Sipa Puemi, Jama Tashi, Sure as you go, Shilu Jiri, letter Grega Salu, Janita in Lesson Kanla Kebare, a la dube Edi Labi Nina, San and I did ha. Sibon Kare Nyaye, a mien zong swanta zong cheng lu tamma tara mu, Tan yin si siya jidu le, si waru po seta bare.
Sabin Bongo sounded Nedriga, Mesli Ben sound Namingo, the Zamulama, Layo Kaza Jarajang, Mesli Puto Sanye, Kuza Chopa Yoga Rikin Shimbi, Tashi Nine Ajang, Sejan Chuma Sudelu, Shilu Chidriga Subare. Adi Mima Yuya Sinla Yusarijang, the Zamula Binyama, Mima Mitasuin, Yasuga, Mesli Puto Sajabare. Town Tare Mesli Buri Dego, Nibe Town Puzun Chow Town, Jeton Nijo, Kanjin, the Nambiai, Satami Tebi to Sajabare. Mitasu when we read Satan Jadalu, but which any genuine we be readily shiba. The Zamulama, Jimino Puene, Mesli Puto Sare, you had a little shidalu, Pantagu Piapuele Shibare. Pantagu Piapuega, the Chapuere Lu, Luzulu Wene, Bobo Tintin, Chimare, Puemum Hopa. Lurequayane, Lurimamina, Yam Mount Chema, Tingan Sare, Tanga, Tonsam Piacidrego, take the say some Pier Lunanjare, Puemu Chipare. Pantagu Piapuega, Jahan Tanga, or Richins in Tamari Pide. Dutin Satong Bama, the Baba Wim Chipari. Any Pantagu Dutengo, a jump you be Chipo Lare Puele Chipari. Pantagu Dutin and Chin Suraga, a Lucian with Dayak Lurange, a Tengango, baby, to do some chitari, a Widrigo, call you Suzamari. Pido Aradrigo, Bounce Cholo be a young Sudari Tengame, when you are a Chipari. Dibeke Maro, Erika La Yawe, a wet head with a Makang, which in it don't sound Pisi the Chogo, some chit Lunanja to do Shidalu, Langlan call you there to relay Yapjali Shibari. Zamulama, Puero Ruga, Tuja de Lube, Yadi Bangale, Tuja Bari. Jadi Banga, Quebam Chipari. The Chasana Laye, Yadi Bam Yazuga, Bamingani, Bantiga, Puinta Beme. A good Zamulaye, Yadi Bamchete, Quebanga, Quedi Tide, Quebingani, Puine Bam Chipari. Quebam Puinga, a Wayang Shibi, the Zamulama, Puine Bam Chipari. Quebenima, a pointer at Diga Puvi, don't devari. Quebinga, Pupayon Sari, a Bim Yuma, Bawemi, Nuebino Linchepo Yok Debari. Sound we bari, Saint Jean, Kuwaiti Garo, Ajue Kuna Lamagani, Sangalamati, Shidabi, Jojane, Hinjo Pi, Miazon Chapio Satoni Shibari, Ajimu Yamu Subi, Kuwaiti Namu Shiyama, Ajimuga Kadabari. The Samulai, Yadi Banga, Kuwebam Chitalube, Jadi Miga, Besa Yadi Chipari, Sanshin Nakaka, Chetiga Naka Chibi, Jadi Yoga, Kima Lameo Chitalu, Dayaga, Jidaya Chipari. The Samula Rema, the Ningri Nepoduga, Yaza Chibi, Ingane Yauga Pietra Pietalu, Naga Gonga, Shibaku Clebari. The Zamulane Patalu, Maha Tula, Minji, the Zamula Boy, Luanjema, a good lube, yes at the Gong Tower. Miao Linge, Tuimalu, Muninge, Susu. Mianange, Beauty, Shuiji, you Daya Ne, Jetica, Tone Laguli. The Zange Mata, Sanaladwe, Chamia, Inye, Pesa Gwendo, Jinge, Bianqua, Kawe, Nyale, Kailua, Wimong. Janana Tonore Pongong Jot the Mayma Look at him the Bing Kilo Ginger Daily. A good insa bigger John Yaligaro Yadi Kami Poro Sidosure, season Liver Chipare. Now Miamale and Lintendalu Yama Sanala Yadi Rudega, the large insuye, Tame Lady Ribin, you had a little lady Guba, Shintre Pobia Tinsa Tomamu. Pretty G2, 2 days yet ago, the Bianca Kanzajayama Balu at TBA, a good season legally, no sell like body.